Again for Megawati. Says Ui, sorry lah. Oi. Boleh patah eh dong. Welcome back! Untuk kali kedua kita akan mereact si Megawati. Salah headshot yang kamu bilang itu. Headshot. Sebab kamu tahu kah, saya tidak berapa tengok main bola-bola ini bah. Yang last video kami tengok itu terus saya minat yang memain lain. Terpukau kamu tengok. Mainannya lain, kuat betul. Top the pro betul. Ya, jadi saya mulalah pikir siapa bah ini kumpulan Red Spark ini. Oh, rupanya kumpulan main tu volleyball Korea, tapi import dia Megawati. Satu-satunya dari Indonesia, tapi kumpulan itu Korea, main Korea lah. Hebat dia mainnya. Sudah perasaan itu, saya sudah nampak di video yang kita react tu kan. Sudah nampak bah, macam banyak dia, kalau dia pukul, pam, macam itu bola peluru kan mesti mau pigi kepala. Rupanya memang begitu dia main ni, ada kumpulan headshot. Let's go into the video. 세런떴습니다. 가운데 정호영, 오른쪽에 메가와티, 메가와티, 메가와티. Wah, memang pandai. 그래도 어쨌든 메가와티 Ya, boleh target kan? 혼신을 다해서 올렸는데요. 네, 일단 Oi. 일단은 1대 Service to the front court receiver, Megawati, Megawati. Brilliant again from Megawati. Says Ui, sorry lah. Oi. Boleh patah eh dong. Boleh tak masuk kan? Headshots in this league every single day. Tapi memang main begitu bah. Memang kasar. Bapak ini volleyball kan? Ya. Kan mesti mau hati-hati, kadang-kadang boleh kena dada kan? Ya. Terus dia lah perempuan yang Wah, ui. Tapi perempuan-perempuan di sini, wah, tagap-tagap. Tengok dia masuk. Pam. Angkat bah kaki. And it's absolutely fine. Ui, edit dia. 짧게 들어온 서브. 자, 애매했고요. 메가 대각선. 오! 김다인이 두 번 연속 명심했습니다. 그렇습니다. 지금도 길어요. 네. 자, 지금 좀 오른쪽에서 좀 활발하게 Satu-satunya dia berhijab. 김다인이 그전에는 직선타, 이번엔 대각선타. 그렇습니다. 네. Terbang bah. 받아올리는 자, 김세인 선수고요. 저지 공격, 맞고 터치아웃 만드는 메가와티. 3이 보이더라도 자신의 자리를 지켜줘야 됩니다. 자, 어이. 스윙이 좀 Bang. Nak bah. 서브 길게. Boom. Oh, dia naik. Kena muka. Aduh. Wih, kuatnya itu lah saya bilang, kuat tu bola. Itu bola kalau kamera pun susah mau nampak bah kalau tidak slow mo kan. Cuba. Oh, gol. 지금 동료와 Everyone. Dia buat tiang tu dua tangan. Jadi main bola apa, sepak. Mega steps up. Ay. Ya. And Red Sparks Gila bah Mega punya tangan ni. in her attack. Tu, nah, Too much lagi. for the defenders to handle. Headshot. Vukovic serving for Betul-betul headshot ah. 15 serving 14, but Red Sparks get it right back as Tapi tinggi-tinggi juga orang Korea tu main. Ah, orang Korea memang tinggi. Kan tinggi-tinggi juga. Gets the point. Siapa jadi pendek dah? Wah, Ah, cakap. Saya pun pendek. There she Saya pun orang drills Sabah, it saya off pendek the ya. top of the head of Ui, Sania. bingung buat terus dia. High ball, boom, boom, this one. Gagaran utak. Ah, get it. That is big character that she is. Tembus. Toing. Tak apa. Aduh, matanya tak. Kasihan. Kasihan. Terus dah lupa nama dia terus tu. 유서연이 메가의 스파이크가 Terus kalau dia kena apa? Gila. Terus, "Wah, saya di mana ini?" Dia dah ingat dah nama dia tu. 말이에요. 네. Ui. 자, 실바 선수가 어디 Oh, strike. Bush. Oh. Dia memang tidak boleh, oh. Dia halang pun tidak dapat, kan? State with the serve. Dia macam peluru betul-betul. Aduh. Struggling to be Kasihan. stopped at the moment. Oh my word. Semua mau buat hidung sudah ini kalau keluar di game ini. Semua patah-patah hidung. Ulala. Oh, dia pigi juga balik, sorry, bah. Okay, pat on the back. Pastilah. Eh, paling takut lah ini. Sakit tau. Saya pun hitung pun patah. Oh, wow. Dia punya hidung pun patah, guys. Ya, basketball. Dia pun takut patah hidung. Sakit tu, berapa bulan tu sakit tu. Hands too low. Hands have to be high playing. Ui, eyes closed. Hilang gigi dia satu. Nda bah. 골 안쪽을 향했고. Ai, ai. 중앙. 오. 강력한 득점. 자, 조금씩 이 플레이 자체가 나오기 시작했어요. 네. Tapi itu profession dia bah, public speaking kan. 흔들렸던 리시브가 Itulah yang dia lah. Bang, 괜찮아, dia bilang. 그렇죠. 괜찮아? 한 점 차 추격한 정관장. Ah, itu kaki mesti angkat. 21 대 12. 바로 받고 넘어갑니다. 염혜선. 오른쪽 백시로. Betul, tangkap-tangkap gila. Seram saya kalau saya. Weh, kenapa begitu? Jadi main bola, jadi main gusti nanti. Oh. 오버핸드로 받고. Pas! Mana? 터치아웃입니다. Kena sudah. Saya tidak nampak kau, kameraman tidak nampak. 자, 뭐 결국에는 이제 다 같이 하는 정관장이고요. 지금 실바 선수만 Ah, tu baru nampak kalau slow mo. Ha? Sini. Oh, dia target di tepi. Dia target di tepi. Nampak bah dia punya target. Nampak juga bah, tapi mungkin tu latihan dia memang begitu. Memang begitu pun permainan. Ah, permainan tu kan memang mau target supaya kebanyakan sini bah, supaya kau tidak boleh begitu. Tapi banyak juga orang yang mau. Ya, memang dia mau blok kan. Kalau dia tidak lompat, tidak kena muka juga. Ya. Ya, tapi yang kebanyakan dia headshot tu dia ambil yang di belakang. Yang mau kasih hidup bola tu. Tapi dia kasih yang rendah sikit, jadi kepala tu target. Ya, dia bukan tidak sengaja tu, dia punya pergerakan saya nampak dia sengaja target dia. Supaya bola itu mati. Skor, begitu. I don't know, saya rasa dia mau spike je. Dia strategi tidak, dia kontrol sepenuhnya bola itu. Yalah, dia mau spike. Ya, tapi kalau saya pun tukang pelatih itu memang saya cakap begitu. Bukan main kotorkan itu. Strategi nama dia. Jadi kau target begini, ha? Whatever. Push. Saya mau tengok latihan dia macam mana. Dia boleh target kat botol-botol kah, push, gitu. Mungkin boleh. Ya, latihan dia tu macam pistol kali ya. Boleh kena aim punya. Wah, hebat. Oke guys, sampai sini dulu lah video ini. Mungkin kita tengok ada orang punya kumpulan Red Spark kalau masuk di final. Iya. Korea pun tidak apalah, kita tengok juga. Jadi kita nantikan ya, Lito Bell akan mereaksi lagi kalau dia masuk final. Saya rasa Red Spark masuk final lah. Kami mau tengok compilation je. Ya, saya rasa dia masuk. Oh, yang anu kata tengok full. Kenapa? Lama itu kan? Oh, lama tu. 2 jam kah? Oh, ya. 2 jam begitu. Live dia susah lah kan? Ya. Nanti kita tengok yang sudah upload punya lah. Highlight. Ya, highlight dia. Jadi, terima kasih banyak-banyak kepada yang upload video ini, Kuring Mamat. Link dia ada di description. Kita jumpa lagi di next video ini. Ada di bawah-bawah ya. Kita jumpa lagi di next video reaction. Peace. Peace.